langsung rame guys. Langsung. Guys, besar guys. Besar guys. Mantap guys. Gila babon. Baru lempar langsung dimakan. Mantap. Nah, habis lagi guys umpannya. Jadi di sini ada nilai yang besar guys. Strike lagi guys. Mantap guys. Mantap. Langsung disambar guys. Jadi sedikit susah. Anaknya banyak guys di sini, anak nilanya ya. Saya mau nyari babonnya guys. Di sini bukan cuma nila, ada ikan mas juga. Kata orang yang dulu itu pernah ditaruh di sini beberapa ekor ikan mas. Tapi sudah lama sekali ya. Aduh guys. Meleset. Angin. Kita nyari yang besar. Semoga ada ikan mas makan umpan kita ya. Ada yang punya di sini ada ikan mas besar. Mantap guys, kita dimakan terus. Cari yang besar. Satu, dua, tiga. Strike guys. Mantap guys. Mantap guys. Ini lumayan besar guys. Besar sekali. Mantap. Babon guys. Gilanya. Nah, ini makan guys. Nah, memang mantap racikan umpan saya ini guys. Bisa kalian tiru ya. Mantap guys. Mantap di jiwa. Lumayan guys. Ini agak kecil guys. Kita lepaskan saja lagi ya. Ini terlalu kecil.
umpannya. Kita lemparkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung guys, langsung tanpa jeda. Mantap guys. Ini nanti langsung kita bakar. Guys, meleset guys. Nah, ini yang punya datang guys. Mana kecil kamu? Yang punya juga mau mancing. Maka dia di rumah tadi. Dia kan bawa kah? Karbu juga air bang. Maulah hidup. Maulah hidup. Mana? Berapa karbu yang bagus satu Pak? Pakai karbo. Cari di anu aja. Karburator standar 6,5. Oke guys, kita lempar lagi. Ini 80-an. Oke guys, ini mulai dimakan. Ya, 3, 2. Guys, ya. Oke. Kita cari yang agak besar dulu. Ini masih kecil. Yang punyanya pun mau mancing juga ya guys ya. Dia penasaran kemarin, katanya ada ikan mas makan umpannya guys yang besar itu sampai mata kailnya terbuka ya. Gara-gara kailnya kail kecil guys. Kail karbon yang kecil. Nomor berapa kemarin tuh pastinya kecil ya, nggak sesuai. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita lempar lagi guys. Langsung guys. Kalau seperti ini ikannya kecil. Kita siap-siap dulu. Guys, 1, 2. Belum guys, ini masih kecil. Umpannya habis guys. Belum ada sambaran dari lelenya ya. Tadi sudah dapat 2 ekor lelenya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Guys, langsung dimakan guys. Kita tunggu dulu, bentar. 3. Ini ikannya masih kecil. 2. Aduh. Ikan kecil guys. Inilah yang kecil nih ya. Saya sekarang mulai malas mancing di sungai besar guys, karena sekarang banyak yang racun ikan ya, banyak yang nyentrum ikan guys di sungai. Jadi untuk nyari ikan baung aja itu sangat susah sekarang ya. Kita lempar lagi. Langsung rame guys. Langsung. Guys, besar guys.
Besar guys. Mantap guys. Mantap guys. Besar guys, nilainya besar sekali. Mantap. Besar guys, super jumbo babon. Pancing saya sampai ker. Kita nyari ikan mas dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung. Mantap. Waduh guys, tripod saya ini tripod KW Super kayaknya guys ya. Jadi harap dimaklumi saja. Kita pindah tempat tripod, naruh tripodnya dulu. Nah. Waduh, parah betul guys. Tripod KW Super seperti ini ya. Harap dimaklumi. Kita bikin rapi dulu agar dia kuat. Waduh. Ya, mantap. Habis umpannya guys. Tripod saya ini guys. Tripod KW ya. Guys. Kita lempar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap nih jiwa, mempesona guys. Langsung guys. Iya, langsung. Strike lagi guys. Anaknya guys, terlalu besar ya. Kita lempar lagi guys. Kembalikan lagi ke asalnya. Umpan saya ini guys sampai dimakan tikus kemarin pas kalau dibikin ya. Saking gacornya ya guys ya. Ini umpan tergacor. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa kalian buktikan sendiri. Langsung guys. Langsung bergoyang guys. Langsung guys. Nunggu ikan yang besarnya dulu. Habis guys. Habis. Hah? Tuam, mah habis umpan dari tadi. Oke guys, kita lempar lagi guys. Langsung guys. Cuacanya guys mulai turun hujan. Waduh, mantap guys. Ya. Aduh, lepas guys. Ini proses pembakaran
ikan yang hasil mancing tadi ya guys ya. Ini di dekat keramba ayam guys. Harap dimaklumi ya. Inilah permitip Kalimantan. Guys, perhatikan. Iya guys. Kembalikan ikannya saking kebanyakan ya dapat tadi. Hasil saya mancing guys. Duduk jangan ya. Potongan dia. Mau saya gagap. Duduk kita. Enggak. Duduk ke dini lah bang ya. Itu ada pak-pakannya juga. Mama. Mama kayak sakit pak kayak ada di dunia. Nah ini guys. Ini nih pas yang kada besaringnya. Tadi kan rasa. Minum kalau kada besar ini kada bisa juga. Guys, ini rakitan Mas Mahmud untuk cucian motor guys, cucian truk menggunakan mesin Seadanya. Alcon ya guys ya. Dijamin gacor. Ini pohon lengkeng guys, tempat ayam tidur. Oh tidak, itu deh, kan? Jangan, nanti mau masak. Uma, gani manjat mau ambil buah kelengkeng. Mana ada buahnya? Tuh, Oke guys, kita skip, kita lanjut sampai matang ya. Guys, ini sudah siap semua. Ini muka-muka yang nggak sabaran guys. Nah guys. Oke guys, ini sudah siap semua. Kita mau makan. Ini guys. Nah guys. siapa nih? Pagi tutup di atas, kalau dalam beras. Apa ya? Makan dulu ya. Kok nasi gue? Allahu Akbar. Terus dulu gini. Geser-geser rekam. Kita makan dulu. Kurang dari sana. Kecap. Ada duitannya tuh. Duitannya dari tadi. Kecap. Sana. Mari tambah kutu. Udah kagak anak muda pasti. Mantap guys. Iya kuning sedingin nih. Ada juga yang panas, ada yang dingin, nanti drama.
Aduh, hewen tuh. Orang yang halus ya, Bu. Minta piring buat ayah sana, Bang. Bang, Bang, minta piring buat ayah. Kamu nggak di sini? Ayah kita makan semuanya. Itu nah. Dipisahkan. Dede ikan kah? Ikan kah telur? Telur kah? Ikan kah? Apa? Ada di kandas. Enggak. Bacang ya, Dok. Ada, Bang. Ayam. Hah? Ayam. Enam. Mama, enam. Taruh sini kah? Mana telur? Api kan anak makan tadi. Telur gosong. Tidak. Ayo, foto. Nih. Kirim ke Bang Uji. Dulu, tutup mata. Makan kesiangan. Dia minum. Uma. Mancing di kilometer 9. Pareha mah jadi lepas namanya sendiri. Kami ini bagaimana tanya, bilang. Pade dan Bang Uji itu. Kirim ke anehnya. Kami ini nak bagaimana tanya, suluk. Aku peling. Belum. Tidak. Nak telur. Banyak. Telur, dua. Sama dua. Mau makan? Makan yuk. Makan lo orang yang pagi tadi. Sip. Makan dulu. Ada. Ada. Ada juga. Sama berarti. Ayah. Udah bangun. Hah? Udah bangun kita mandi. Udah ke makan. Belas kau. Nyata tadi bawa ya makan. Sekalian. Sekalinya sampai jam di tengah aku makan. Banyak kita pulang. Itu kan bisa basi. Yang dari sebelah situ kira-kira ya. Mentah-mentah gua. Kenapa kalian terus ya? Jatuh tuh nanti tuh deh piring tuh deh. Berarti kepanasan kalau bisa lah. Bapak kan Banyak gitu dah. Iya. Ada dua. Belum tasik itu dia ada. Iya. Hmm. Iya. Kelihatan juga gambar. Dede tuh masih makan apa enggak? Tidak. Kayak aja ya. Hmm. Kayak baru. Ini mana sih makan lagi? Bakso makan, mie ayam makan. Lagi datangnya mau. Makan 10.000. Iya hari ini 10.000 ya Hai. Ayo. Hari Jumat. Sudah tenang. Bilang.
Malam, ibu, aku nih makan kan mau aku diganggu. Diganggunya nggak boleh ya. Kebiasaan. Nggak suka. Udah makan Apa tuh lagi ke mana di wadah tempe? Di lantai tuh. Abang ikan, hati-hati lah. Hanya ini aja. Hanya dia nih anakku, luaknya makan itu. Sama dia tuh. Snack yuk kita potong. Di kan kiri membuli loh. 1, 2, 3. Ada WA anak. Kali kena tuh. Malina tadi kami padam. Iya. Kirim ya. Ada beliur lapihan kak untuk melihat kayak ini nah tuh. Kena dulu, campur loh. Sakit lah. Kakoi lah. Kali keto kali na. Hilang sinyalnya nih. Mana mak? Kalina loh. Ơi, ini nah. Tiru gerak punya tuh. Kadang sering goreng siang. Orang tuh kerja pekerja keras modalnya bininya. Tabang tuh yang beda kelas ya. Mande, kotor pegang kaki. Makanya pekerja keras tua ya harus ada kawalnya di rumah. Adaptif. Anakku gini. Kalina aku kata dia diangkat. Malam dia nanti. Bau juga. Bang Uji adaptif. Ya, kenapa? Pot jagain lah. Anu bila ada banyak jaga kalina paket. Ini bila ada paketnya. Ini manos. Lucuan ya? Sampai deh. Mana? Nanti soal kasih aku tuh, Be. Kenyang kok. Aku ya jalan langsung aja ya. Tadi habis hari raya hari Senin jadinya menyuruh aku mengamani apa mekanik bongkar satu WI akannya belum tentu WI akan WI Baik foto banang ko di lembut na. Aku na rekam magani. apa belum pasti kan itu kan II kan banyak II-nya bukan kan Nggak mau WA, aku makan-makan aja. Uji. Anaknya bilang berentak. Ayo naik ke atas nah. kada beliur lah habis